tulai olo oyate oeletali maneloi mata sila fia mailelani e fatani tali no uanganga fa moe moe aua fionga fa foisi amai malosi e aua unai o me asai o lima
ono o folofa ma whātālofa. E māuarunga, whāpotonga nei a whiawhi. Wa whio mai, ma tala mai, su mai, ma liu mai. Māta ngō whia ilu tātou wa whiawhi. Ili suafa manu mālo tātou ali o Yesu tuatu. O lēna whaia i tātou. Mātou whapea tuai. Tālofa, tālofa, tālofa lava. Mālo le soifua, mālo le langi mama. O maia, se i o tātou tāpua i le atua. Amuia le tangata e le savali le filfilinga e a mi o leanga. E le tu foi o ia i le ala o e ang sala. E le nofo foi o ia i le nfoa o e tau emu. Ai nau o ia i le tu la fono le li. E mawhawhau foi o ia i lana tu la fono i le au a toa maripo. O ia foi e whapei o le la au. Ua to i tafutafane o vai tafi. E fua mai ona fua i ona lava tau. E le to ulu fo i ona lau. E manu ia fo i mea uma na te whai. Se o tātou te talo, mo le angang paia. E le ai lava so mātou le lei le li ie. E le ai fo i so mātou anto atoa. E le ai fo i se me tasi mātou te mawhaia. A wao i mātou lava o tangata o le lalo langi male angsala. A wao mātou whanau nau atu i lau a fio. Ina ia se i lolo mai alo langi. E ala i le mana o lou anganga. Ina se i tāwhetino i vai o mātou loto ma o mātou wha moe moenga uma. Ina ia whai aile nei sauninga i le awa ma le mi ngau e te tau ai. Pa ia maua i mātou le file mu o la ua fio. Ina ia o mātou whai aile nei tāpua inga. Tau lava o la ua fio e vi i ai. O no Yesu lo mātou oli ma lo mātou whaola. Wa mātou wole ma wala au atuai nei. Amen. O le a tātou pe pese. Le pese se lau tors furma lima. Se lau tors furma lima le pese. O le a tātou pe pese ai.
le whaitawina o le tuspaia. Hape nao na whaitawina o le sume a mosi. Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who has gathered us here today to show our last respect to our Nena Lua. First of all, I'd like to say thank you to the minister and also the Ecclesia is giving us this time to have our family service in the place where she comes to church. I am Mose Taposi. I'm the grandson, first eldest grandson of Nena Lua, and the favorite. I have been given a task to read a few words from the Bible, the book of life, they tell me. And I've been thinking about what to read, what to search for, and I prayed. And it came back to me when Nana talks to me, with my mum, obviously, translating. And she told me things that I didn't really bother back when I was young, but getting older and grayer, it tends to be more clearer for life. Nana has given us words of comfort, guidance, and shown us the way, the right way, the book of life. So I gathered my thoughts and prayed, and this is what I have been given. Why does God let us go through so much pain? Suffering causes our focus to turn inwards to face those parts of ourselves we might otherwise ignore. God can use suffering to develop us into better people, the people who can love and enjoy Him forever. In Romans 5:3-5, it says, "Not only so, but we also rejoice in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance. Perseverance, character, and character, and hope. And hope. And hope does not disappoint us, because God has poured out His love into our hearts by the Holy Spirit, whom He has given us. In James 1:2-4, it says, "Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking anything." That's what Nana told me. Be strong for the family. Lead the family. Look after the family.
completed all the days of your life, grandson. So to my cousins, do you hear the voice, the words today? Complete your journey as our Nana has done. She walked, she ran a good race, and she fought a good fight. For now, I'm so blessed to see each and every one of you come here today and share your memories with our Nana. Thank you. Amen. Ole whaitauina ole. Ole tuspaia. Tusi mai le whenga tuai. Mua Samuelu lona mata upu e lua. Alona whai upu mua. Se ia whangata mai le se fulu. Mua Samuelu lona mata upu e lua. Alona whai upu mua. Se ia whangata mai le se fulu. Ia masalo ele o iengi kouku spaia. O awhionga pa ia o tātou wali. Ua tatalo foi hana. Ua whapea. Oli lava lo loto i le ali. Ua whamau lunga ina lo unifo e le ali. Wau mautari ai e ita mai. A wā o te fia i le o la tanga mai a te oi. E le aise pa ia e tusa ma le ali. A wā le aise tasi. Ua nā oi. Le ai foi se papa e tusa ma lo tātou atua. So ia tau te whaatele au tau upu whamau alunga na wā. E alwa e ai le wha ono i o tau ngutu. A wā o le ali. O le antua se sila mai o ia. O ia foi le na te fuatia bio. Ua ngā wia au whana tangata malolosi. Au e na tau teva. Ua fusi o lato usulunga titi le malosi. O e sa ma o ona. Ua whai ma au auna i lantou. Ia mau ai mea e ai. Au e sa fia ai. Ua mapu i lantou. O le na pā. Ua iu ina whanau mai se tō fitu. Au ia ua tō tele ana whanau. Ua vai o ia. O le ali na te fasioti ma whaola. Na te whao ifo i le tūnga mau ma whafo iae. O le ali na te wha mativa ina ma whaata mau a inga ina. O ia na te wha mau lalo ina ma wha mau alunga ina. Na te wha tūla ina le tangata lau tele nai le ele. Na te whaea ina foi le tangata mativa nai le whaatafuna. Ia nofa whaatasi maa li. Ia whai foi mo la tau tofi le nofa a li mamanu. A walo o i le ali whaavai o le lalolangi. Ua na whae ai le atu lau. E leo e ia vai o na tangata pa ia. Ai whaalo longo tangata anga sala i le pouliuli. A wai le malo le tangata i le malosi. O e ua whinau i le ali. E wha momo ina i lantou. E wha pā mai e ia le whaititili mai le langi i o lantou lunga. E pule le ali i tulu inga o le lalolangi. Na te whoa i atu le malosi i lana tupu. Wha maualunga ina foi e ia le nifo o le na ia wha uina.
tusi mai le whengai ngā fau. O mai le tusi a Paulo lona, i le ka le sia i Kolose. Kolose mua lona, ta upu mua. Se ia whaangata mai le whai upo e vada. O Paulo le apostolo Iesu Keriso, i le fina ngalo o le atua, ma timo o teo, o le uso lea. I le au pa ia i Kolose, o le au uso fa maoni foi o ia Keriso. Ia te o tau le alofa tu noa, ma le manuia mai le atua, lo tātou tamā. Ma te whaafetai atu i le atua, o le tamā o lo tātou wali o Iesu Keriso. Ia mā tālu sanga i le au noa mo o tau. Awa ua whalongolongo i mā ua i lo o tau whātua ia Keriso Iesu. Alo o tau walofa i le au pa ia umalawa. Ono o le whamoe ua teu mo o tau i le langi. Ua o tau whalongolongo i ai ana mua. I le upu o le mea moni ua i le tala le lei. O loo iai a te o tau e pei ona i le lalo langi umalawa. O loo fua mai ai fo i le fua a pei ona whaia ia te o tau foi. Alu le aso na o tau whalongolongo ai. Mai loa le lei ai. Ma le wha maoni le alofa tu no le tua. E wha pei ona o au ina foi o tau e pawhara. O lo ma ua fesoa soani pele ia. O le au na wha maoni o ia Keriso mo i mātou. O ia foi na wha ai loa mai ia te ma ua. O lo o tau alofa mai le anga. Wha manuia tele mai le tua. Tātou whai tau ma whalongolongo i ana whiong pa ia. Mai atu mau atu pē ia te ia luna lava viing. Nei maso uma se ia o i le whawawau. Amen. Tau te whaasolo lava i le polkalame, whamole mole. Te pese. Le aingo tapuosi. Pananganga whaalo. Oi, sorry. Oli mori mau. Ang tātou tina. Ia pese. Whamole mole. Over my soul, sweep over my soul, sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete as I see at His feet, sweet Spirit, sweep over my soul. Whakamea akuloto, whakamea akuloto, Jesus. Whakamea akuloto, ua osi oki ea, atau hui Yesu. Whakamea mai akuloto. Ia o le ua. Tātou o mai mori mau. Ia o le amata mai le tātou tina matua. Ia ai whae. Ia ona whaasolo mai leo. Nisi o tātou mori mau ma le whaaralu.
mua mua lava ona fa salu fa tu ta i sauninga. I lau sunga. Ai taina ne pa ia mawalungo e kale sia na lua. Mai mamai. Ua poso i laloi. Ni ne afi afi. Tātou te mau mole mau wina i le asu. Te sauninga. Whale a inga. O le tina. Po le uso. Ia lualuagia o upo Samoa. Lualuagiaupuosamoa Samoa. Whātalo whātu foi le paia o a inga na lua. O au. O ai whai. Solo naima. O le uso la ititi le uso le ia lualua. E toa tors. E toa se fulu tolo i mātou whanaunga. E toa fitu teine. Ai toa ono tama. O lualua. O lona ono i le whanau. A lona tolu i teini. Ai toa ono tama. O lualua na soifua i titono o le mātou a inga i lelu moenga tuai. O se tangata i le ngau ia. Ai tau sa fia ona winga. E ngā rua maa losi. E tau tua ina o le mātou a inga. A se tangata foi. E tau si matua toi alofa i lana whanau. Ai whaasilisili ai. Lona alofa i whanau o na uso. Ma ona tuangani. E whai uso foi. E whai tuangani foi. E maa whanawhana tele. E maa futanga ma si o uso nei. O lasa sa. Lua se furtolo i uni. Le maa sina tene. Na o tau nu mai ai Samoa. Ai aso lua se fuluano le aso lulu. Na alo atu ai lua e asia. Vai le aso sofi me le aso valaili. A le tae ao le aso tonai. Na o mau ai le tala. Wawala au le atua. Ia lua. O le tala na whate ia. O te lea taltono ina o le taimi le nei. O le amo tutu ia ele mawhatang. Ma se o uso pele. I le loto. Ai alu atu lua. E asi atu au. I le aso lulu. E ese male malos. Ele ai sova ai atu i ona winga. O te le iloa. O iai se ma. E uilea. E pule lava le atua. I le tatu soifua. Ma le ola. O ia na foa ina mai. O ia foa ina tutue a vese ina. Ia wha manu ina lona suafa. Pa ia e wha vau. Pa ai wina atu na moni mau. Ile pese lu se la luna. So le basta ole onone ile fa bye bye ma fa
Sa fimala lau fai ngā malanga lua lua. A fe alofa tele mo oi. Whaftai tele. Ma le mātou a manoa. Soifua. Umi kerele melia. Le ava mal palo alo lava, fa talo fa tsai le mamalu. Fa tsonga le tu le nei api. Fa tsai. Ola moli mau, ele umisa moli mau. Ele tusia fo se moli mau. O se moli mau lava au ia. I mea no va ai, ma mea no tilo ai, i le tina. Ola mon mau, pasi siri lea i sunga whapea ngainga, a se lau ma le whale tua. Ano la uanga luenga sa whaia pea mo le nei tina. Ia whamanu ia pea lea tua le sunga whapea ngainga ma le whale tua. A wartau singa tonu le ekale sia, o lo la uanga lue ai. Ekale sia. Whaptai mo mea uma, sa o tō whaia mo le nei tina. O te tiro mo wawa ai o tau lau fuponga fia le tina. O alawa ni mea whai tonu e kālesia, e mana o lawa tina o te sau mate o mai. Sa o nofo mo tiro mo wawa ai, i fō lingau, tangato le e kālesia. Ai ma eu lea, siri tō alofa le nei tina, i lau tiro. Lo le sunga le whapea ngainga. Ia o tō ngā o inga e whai le tina. Tō te lau tutu ma le laina a tō titi o i whapu le laina. Ma ipu me tau mawha. Tau anau le tina. Hatun me lea. Alo nopo le sunga le whapea ngainga ma whare tua le lesi tu. Ma eulo fia ia o tō tina. Tamal ma tanga le ne e kālesia. E se tina o ke fia mole tu ela papai. Sa levu. Papai mo me uma sa fai mo tina o tono no patasi, me sta tono no fai, patasi ma sunga fai lo tusi. Papai mo me uma sa lua fai mo ia. Lua tausi a te ia. Le misi se aso mo te lua tuai, sa levu li fale. Sunga fai lo tusi li fale. Sa balvale atu fole lua fale, sa fafau, sa talanoa, sa balvale mai foi e runga lo na fale. Papitai mo mea uma. Le tua lo sila ia o tonga luenga matongo pie o lo tō whaia le tina. O le si tina, vonga. A iei se posa mato atua le whama vaenga ma se taso tina, pai malanga atu Samoa. Sama whapea atu mlo uso soli tina, tu lau mea lopo mlau te autu whataria ma oma ave, ai nopo oe langai malulu. Ai tari mau tina, le ai, o te fia alfoia wia ave lo mea lo tina lea. Ia, pagia wale lei. Sau tiro ia vonga le pole na. Tamo le fale, tamo mai papu, tamo mai papu. E mana lava vonga ia o kea mea le no fale tina. Awane i maua na a le malulu. Sa ia tamo le fale, tamo le ia afu mamoe te le, sa ia ta ai vale lo matua. Na po mea sa o titilo iai. O te le mpainga pangalo ni le atia. Lo tu mau pia ia tau tonga yo inga uma. Sa whaia le nei tina. Ia fole nei tina. To tele le kālesia. Lo tau si ati. Ta whapena fole kālesia klen iren. Mea ta no whai oia. Tu tusa le lei. Tusa le tina matama le kālesia klen iren. Lato tau singa le nei tina. Whapea alo ma whanau. Sunga i toi ina. Tai mai langi, tai male whanau. Kale pale tua. Lato poi, sa pianga li tina. Pei whai ala lato tina. Nau mai le ne la langi. Mele, e mo mori atu la papitai tele. I mea uma sa o tai
ta o to whaia mo ia. O le tuani o se sila mai, te whama oni, whai mea whiawhia, ia manuia lavale e kālesia, mai tato i uma soifua. God is good all the time. Ai le I whaiala mori mau o te whia whawhitai atu le tina ia whilinga. A tonu e tau whawhitai a le matonga i oi. Ma le whaatino lo matou alofa I se o matatina. E se le whaingata o le tuua I matou whaatope tope. E alula na malanga le toifo I mai. Whawhitai mo whaamanianga. Mātou te alolofa I o mātou mātua. Whapena o na mātou alolofa le tina lea. Ai mumo lava o na o mumoli le whawhitai. I le taitai I le stauninga. Lau susunga le au au. Mo loo wawanoa. E whaiaia o masui o si o mātou tina whaale anganga. Po le pele fo I lea le lo matua le lea. Ali itasi, fausia, se lau. Po le pele lea le lo matua lea. E whaiaia o masui o si o mātou tina whaale anganga. Ma le mamalu o le mawhitanga tina la mo sātou I fuataina o maunga o Wellington. O te whia whaaleo ina ai sina moni mau pupu. I le mātou mawhitanga ma se o mātou tina pele. O Lualuagiaupuosamoa. Ia po le awhionga foi I a fuatai. E tainane foi o le awhionga I a toa. Whaatalo whaatu foi lau whainga luenga pa ia le atua mo o tau whaletua. O te whaatalo whaatu foi le pa ia o a inga ngalua. Wo mai masani o mawhaia na poto mai. Tātou te mori mawina le toi aso o si o tātou tina. Whaatalo whaatu foi le pa ia ma le mamalu. O sa moa o poto mai le nei po. O tau pa ia, ma o tau mamalu whaale anganuu. O le ale o iai. Ina ne isi sesa ungangana. O na avea lea malape lo tamawhitanga. To all my dearest G-VAI families and friends, last night I was trying to learn how to say hello. So only 1 or 3 words. Whakalofalahi atu. And welcome. Thank you for tonight that we are going to celebrate the last moments of our mother, of our dearest mother, your dearest Nana, and your dearest grandma. So thank you for coming tonight. So we can share our loves together, we can share our sadness together, our tears together, because you are your mother, and she is my mother too. So thank you and welcome. Ai avea ia le nei tula. E whaia I lava au masuia si o mātou tina whaaleanganga. Ma le mamalu o le mawhitanga tina. Te I whaia I sina moli maupupu. I si o mātou tina pele lea. O le nei tina. O se tina mi o le lei. O se tina ngā lofa. O se tina tau sa awhia. O se tina e whauwhautua. O se tina foi e ti mai mo mea le lei. A wāle a ngā I luma o lana mawhitanga lea.
E iai asa tā ua si o mātou e kālesia. E māsani o na whai. E pei o le aso tamā, o le aso tina, o le aso whailea. E le ma whai o na misi ai le tina nei. Ona, o ana tima inga, o ana apopoa inga, o wale alu luma o lana ngaluenga. Ai maise o se ana whaifi au pele lea o se lau. Tā lofa ia se lau matasi. Ua sola lo la tina. Wale ai fo i sola fau fautua. A wale anga i luma o ngaluenga. E iei fo i aso. Mātou te o mai i le lotu. Ia o lona nofuanga lea. Lona wha atu lea. E māsani lava o na nofua ia i aso sa uma. Atu ua lale mātou lotu. E pei folele se whamawaenga o le a alu, lualua ni Samoa, Australia, mau te o mai e whawhia songi, mahaka. E ata lava. Ma le tala ia mātou, mau te whesili. O whea ele toia ina. O whea ele wau. Pau lava le tali. O lai over. She told us her boyfriend or her friend, he always worked hard overtime. And he never come to church. She always talk about that. And with a big smile on her face. That's why we are going to miss her. She's a lovely person. She's a nice person. She's a very beautiful mother in our hearts. She loves her grandchildren. And she loves Soli and Filinga. Pope always whalonga ka to her, but she loves Pope. So hopefully Pope will come back to church to carry on what mother was doing. Carry on what your mother was doing. O le mea lea, whaangalonga tā telele nei tina ia I mātou. Whaangalonga tā. Wa o whai alo soifua mai se o tina. A ova ai ia lualua, pei lava o ova ai se o tina. O le mea lea tātou uma o lo poto mai le nei pō. A whai o soifua na I o tau mātua, tautua nā ma o tau. Awa le tia I lātou le whale, awa fwoi whalonga tata, tausi ia te I lātou, e pei ina lātou tausi ia I tātou. E mea lea lualua, e ese le umi o lau suafa. Wa alu ana pō, o mātou fufusu ma le mātou a inga. I le suafa o li neilo o matua, suafa o si o mātou tina. Ia lofa I lana mawhitanga tamā, a lofa I lana mawhitanga tina, ai sili o na pele ia te ia lana whaifi au. Lana whaifi au. O le nei lai tu la, Lualuagia o Samoa. Lualuagiaupuosamoa Samoa. Ia manuia lau whainga malanga. Le toi foi mai. Wale ai isi e toi. Ti mai ma popo ia te I mātou. Ai peitai. O lau malanga. O le a ea fio atu I lau malo. Maua ai lau olo li sanga. A o le nei tu la. O te wala awa tuai si au mawhitanga pele. Po le mawhitanga pele fo ia si o mātou tina. Ai maise o si ana. Misi ofo ia li tasi. Wha mole mole. Maliu mailunga. Se I whai le tātou pesi. Ai wha mole mole le whautele. Pe ma whai lava ona e tau au ina mai le tātou pena. Se I whai atu ai alo whaanga o mosi o tātou tina. Mal wha alo alo lava.
Mala wat foi maftanga tama. Fa mole tau au mai. Usio tatu tinalea. So pau foi le taimi. Fa longo mai ai sio tatu tina yo to si fonga mali. Fa mole tama. Malili mai lunga. Su maya to sunga ilunga. Ya le alava. Yo le pese ala se matatina. Fia tele pese. Pali lilo le ngang pa ia. Fa tulou foi le sunga le taita.
Whatuloa fo I le a inga sa le vi ma o lato faltua. Whatuloa fo I le pa ia mawalunga le kalesia I maunga e Wellington. Ia. O lo ingoa o lo le sio o te sau mai sa tau e sa vai. O whatulo watu ke le sau e whai aku so mori mau. O sau ke mori mau le e uinga e sio mako ki ngā. O ke makai mai sa kaua e le swafa makai ringa. O le mama fukanga mariki ngā lea. Po le lima o kausanga ngau mafuka mai ai le ki ngā lea I o I leu muenga. O le ki ngā I a Lualua ma le whasa o inga o longa swafa, wha mole mole. E le o Lualua ngia upo Samoa. O le saonga le swafa longa kua. E le Lualuagia upo Samoa. O le whasaonga aku leo le swafa si o mako ki ngā. O le mkua leo le kua finge o loka maa. Mako o laifa I le muenga ma le ki ngā lea. O le ki ngā e o mai le aso ngau a wala au le ri I a kei. O ke le iloa po ua sii longa lima pe ua leo kele fo isang kala. Ka ilo ia ingisi o le mako ainga a ua leo ke mori mau aku I le maa ua mafukanga marikinga. Ele iai ma se kala ngeilo makua me o si songa leo ia. O le lo makua fo I mako mafukanga o mako laiki leo mua. O langa ngā luenga sa whai o ile e kale sia I leo mua. Asko ngai umala. Pei o ia sa kai ka ia ki ngā fo I o le au loku le ke unga o le farsa. Asko ngai umala. Ke le kale ingia le lo makua. A usul lo makua le kai au asko ngai alu e fo ile whaba male farsa. Pe usul le valu po le fiku. Ar kai mi fo ngai kau mai mako fale le fiafi le fiku. Yo. O le farsa. E kusa e fale va il mako ainga. Mal farsa. A umalanga fama mal farsa fo ile e ki ngā maisi lo makua le aulo. Sa wari me alu o lua molo makua ngā mea pasi mako fale e alu sa wari ngā iuka. Le la kungala ngā lua. Kala ngoa ia malo makua ia ko ako e saua mako fale o pongsa. Ya pe on mea ngā leo whea koe. Kele ia ka lengi lo mkua. E le whai kala lo mkua. E le whakupukala. Ai whai kala. O lo mkua fo. Ya kalkongu a kousi sila I ka lengi ngumena kasira lo mkua sa. Siva mani. Kele mea e au ngau whamkala. Ai o ke pole fo ilanga leko kele isi e fio mai e whaingi lako mori mau. Ai pei o le maua mafukanga ngā male malo ki ngā. Ese en mafangfanga o le mafukanga male ki ngā. Ia pei o ngau whaasao aku le swafa o si o mako ki ngā. Ia ngar ko luakanga ko le ainga nge lake I loa le swafa lea e le lualuagia upo Samoa. Ngā oa. Ia mare ko fingela minge ko I walo lima wapea. Al mako ainga. Ia ele iloa. O le ko ailoa ngei o le swafa o le lo makua. Ia pe o le kala ngā. Le mafanga o le mamafukanga ma lo makua. I ngā kele ka ua le mako ainga ia le longa ingoa. Ai ngā oa. Ia lea la ua o whaasao a kuai. Ia whaafikai lau sunga lea wa o mo lea wangoa. Ia whaamanguia lea kua le tau fia nge fiafi. So I fua.
Hello. Good evening, everyone. Just been asked to say a few words on behalf of my nana. So I've called on my brothers up here just to say a few words as well. So obviously the best will go first, and then everyone else that speaks after me, hopefully they don't put you guys to sleep. So I'll keep it short and sweet. My name is William. I'm one of Nana's grandsons, and well, obviously I'm the best looking one, so I won't go into that as well. But my mum is Filinga, and my dad is Joseph. I've got two beautiful kids, Prayer, my son Amos, and my partner is the former Miss Samoa over there, Teresa Vaimonga from Loli'i. I'm just going to keep it simple and sweet. I'm just going to say probably a few thanks to quite a few people. So first and foremost, I'd like to thank the priest and the church for allowing us to come here and celebrate my nana's life. Also, I'd like to thank the Ekalesia for always being there for Nana Lua. When we weren't around, I know that the church played a big part of Nana Lua's life. So I thank you gratefully from my heart for looking after her. I'd like to thank family and friends who have travelled far and wide, near and far, sorry. They've come to pay their respects and share their memories and help us through this tough time with our Nana. I think I'll just leave it at that. I'd like to thank Mum for all the work that you did with Nana, especially when we weren't around, busy working and stuff. So thank you, Mum. Thank you so much. Last but not least, I'd like to give great thanks to Auntie Soli and Uncle Poppy for the work they did, also looking after Nana. I know it wasn't a tough job, Auntie and Uncle, but you guys did it. Now she's at rest. Now you guys can have a rest as well, and go join a bowling club or something for your extra time, okay? But thank you everybody for coming tonight, and I think I'll hand it over to the next one, Sifa. Thank you. Hi everyone. Just wanted to my name's Sifa. Nana Lua's grandson. I was her favorite, her real favorite. And just wanted to say thank you for taking your guys' times, like out of your guys' busy schedules to be here. We really appreciate it. Whaile marulu au ko mai o ngau ko lango mar ko alofa mai si o mako ki ngā makua. So paua ngā ele se kala paua me whakakai lava. Ia manguia lava kako wafiafi. Right, good day everybody. My name is Afa. As you guys know, we're up here, Nana's grandsons. First and foremost, give thanks and praise God for bringing us here safely, and for those who travelled near and far as well. I'd like to acknowledge the Reverend and his wife, the Samoa Ekalesia. And I didn't know Nana had a sister. So Nana, Auntie, pleasure to meet you. And to our uncles, the big ones as well, and our aunties, and our cousins, who've also travelled here too, to pay respects to our Nana. Nana, she was small in human form, but massive in stature. Her love for gardening kept her busy and active, as well as changing nappies on her many great-grandchildren. Her love for her children, her grandchildren, and great-grandchildren was second to none. The way her eyes lit up when we went to go visit her, and I'm not too sure if it was love or was just an opportunity for her when she saw the grandkids. These two little pinchers she used to have will latch onto their cheeks and just bloody grab them, eh? Just have a look at TJ, look at Amos, and look at Nolan. Look at how hanging their cheeks are. And especially her love for God.
Her faith made her who she was. Strong, faithful, a true believer. And she never wavered from that. She was very humble and respectful and never wanted much, except just to have her radio so she could listen to her Samoan program in her room. She was also a former boxing champion, and I believe it only happened to those who did her wrong. My favourite. Hey, Auntie Soli. Hey, Auntie, you know, eh? I mean, I can go on forever. But all I can say is that we are truly blessed to have had her in our lives, and so proud. And also so proud to have one of my daughters named after her as well. Not the full name, as I saw just on the thing here. But yeah, it's awesome. She's not a treasure not lost, and a treasure not forgotten. We love you always, Dan, and we'll meet you again. Have to love. Thank you, guys. Yep, that's us. Yep. Thank you. Yes, all those memories of my brothers have talked about Nana, and also we are truly blessed for the families coming from near and far, from Samoa, Wellington, Australia. Such journeys in that short time to prepare yourselves to come, but so much love that you have for her. I am really truly blessed and humbled for your presence here today, Uncle. As we all know about Nana, yeah, Nana stayed with us as well. When she first came to New Zealand, I would have been about maybe 15 or 16. I'm 51 now. And when Nana came, you know, language barrier was, and I was in that teenage mode of going out and searching for a wife. The only story I can tell you is that I thought I could pull one over her eyes. I got arrested, and I told them there was someone home, which was Nana Lua. Couldn't speak English. And the cops go, okay, let's go. We've got to take you home and explain to your parent what you have done. I said, sweet, all good, let's go. So we went, and I thought I had it covered, all good. And then we stopped at home, we pulled up at home in the cop car, and they pulled me out, and Nana was out in the front door, in the garden, turned around, as usual, she was shocked. Police, what the hell? Mose, what have you done? I said, it's okay, Nana, come down, come on, let's go inside, and just listen to them. And they were trying to explain to her what I have done. Nana said to them, wait. She went out the door. I was like, what the hell is she doing? Just sit down and listen. And she came back with my next door neighbor. They could speak English and understand Samoan. And then you would know the end of the story of, yeah, I got my beans. But, you know, I have fond memories with Nana and everybody, all these stories that they shared with me in these last few days. Uncle Lolisio was talking about me, about my mum, about how they have this big umu in Samoa, and they have these pillows, 2 pillows, one for the girls, one for the boys. Those memories, I will never forget, you know, that they share with me. And I have to remember that so I may share it with my kids and my grandkids. And Nana. So I'm not going to hold anything up. That's enough for me. But thank you. God bless to everybody. And Wellington, maybe next year, but we're the champs, eh? Thank you.
poto le nea fiafi. Ia lo ngo te funga. Lo wa fine lea tania. Tania. Nofo ma Josefa. Josefa tamasoni. Ia e tolu la palau. Ia peo tamatia ia sa mafuta lo mtua te lo taimi. E maliu ne ia le lo mtua. Mo ia se whana ula haiti. Peo le maita ia le tele na momoe ma lo mtua. E wala leo maua i. E sa o atu le mako endora. Ia sa o atu lo ni manao. Manao e usu sana pese. Le toi po lo great grandmother. Ko ia tu ia wale lei. Ola ma atu mo lo mtua e tong fesa pese pea. Ia lea la ile ia nei ai. Ia mo lo tua ia tu. O mulher no país está com fuga o vinho de mar, foi mais caro na área do lua. Aquele que eu chamo o mato, mas sangue de lua. Ali foi todo mal mal. Eu falei assim, vi o sua folha do mundo. Uma peia o lua, caiu o lua, caiu o lua. Ali ele é do lua, minha uposamo. Vi o sua folha. Tem carro, eu lá dia o sol. E boto para lá. Ai, telton. Le o tau mate o lo fei lo ai molonari. O telton na o lo mtino lo i. O na o lo fei lo ai molonari. Ai, o le ngaruenga le o te vai e te lo kai ma tu fei lo ai. Se te fa ti ngale na tua e tau tu lai mai ata tu mai vai mai se upu ni se talo. Ese fa lo alo lo to. Ese foi de lo tro lo. Na lua na le fai talo tai au no talo tai ia upo tus whoever seek the elders of the church what na te matu o mafuta i te no tai pa po o la te na uma la to le so o matu so e ti lava la tu mafuta na le so lo fa no te la le su mo ta ki ta tu talo mo to o pa o ta la te le ya la to mo ai male la rolangi ai ha to no isi tai to ili wai ya kai na le ta to wa ma to no so ipo e mo ili bo le ri o la rolangi ya o la ma ti to ko ya tu te se ve ole mai tai o charisma le go mai tai le ya la no na o to ai e mal ko mai se usu san pesi.
Whaftai mo tai mo lewa noa, ia mo na whawheloa ia tui, sunga tai sauninga, ia whapele, sunga tama whawhianga inga se lau, tatu whaatasi ia martinanga luenga, malpa ia malu ale kalesia mo ngā Wellington, wa ole kalesia pele si o matotina. I want to like o tulai if I am sweet when I also o aunties uncles o lo isa mo lo tangi mai ala awana o lava o lo inei sa whanau for isa mo all my uncles all my cousins o whanau inei o a o te punga mai i le lona lua o se o matotina ia sisi ia e pulotu masui o au o lona wha generation o lo matua lea o lualua o lo nano o lo tina o au malatama au tulai fa leo se moni mau i se o tina o lo tangi mai ala o lo fia mafuta mai i le asosiona tina ai sa o tanga noa se o tina o le au tango ia au e fai le mamoni mau ia wa o le mafuta i nei i se o tina sa amata mai le mamafutanga mi se o tina le sa moa ai lo lai titi a wai to lua ma o masi o uso le Australia e tu lo uso i uta i matua se o tama ai au mai au i tai i le lo matua pe o na sa o sa fusi ai le alofa ia au le ne lo matua alu alu ese mai ia ai sa fa o ina se o tina o lo no fone i sol i lo o langa atua mai lava alua el matu maftanga i o whamanuia foi maanga i mai le nei atunu e su esi manuia matu e toi whailo ai lo masi o tinale whailo a inga ma maftanga e ma whanwhana e alofa o te whaftai lava ai o tina sa o whatina i le nei atunu se o tina ia soli se o tina ia feelinga o uncles o tausonga o te
whawhai I la ua ia feeling am sol. Ia mana ia ina. Au. Na ia mau se tau sio tina lo I Samoa. Ina wa matan ma ai ngom sio tau lua. E se langa mali o le ne lo matua. Awa o te au vai le e kalesia le Yesu. Apa ia so ngata ai por mamon. O te vili mai lava se o anti. E a vatilonga te o mateo I mato me fai. Ia te whaftai fo I ne. Muna ia fo I le vaenga ia e aluatu I on mawhale. Ina wa e mateo lava ni mato lotuma me fai. E va ai loa ia lo matua le se o tolua. Ia e pe o le kalesia lea. Ia e ia lava e kauno e kauno fai ngoa ia lo ko lo le kopo. Ia le sia fia le mo se o fana. E se fa lo ne lo matua. Sa fai atu ai ia se o tolua ia o a fia nei fai le mato lot. Ai fa pele lo matua o atu ai ia fa atu ai se o tolua ia. Ia o tina matua ve sa lot. Fa pele le tina matua. E va kula sunga le kopo. Yo fai ngere fa kawar ko lua le. Le o ke fa kari po le kai me ama kai mako loko. Pe o winga ia se o tina le ngalo. E a lofa yo mato tai to lua. E a lofa e mato lan fa na. O se va e ngata ua sa o. Wa ai fo I se o tina ma ua maftang. Se fa malia tu ai na o antisia ia fa pe foi anko solo mata mai lunga le street. O lo matua le na o langa atu. O te le I va ai lava I lo matua lea. Pe fai mai se tupe. Tau e fe sili mai matua I tupe. Tau vai lan whanau. E nei mo se si o la vai. Ngai e so lo matua. E nei mo se si o lana whanau. Sorry aunties. E nei mo se si o lan whanau e so lo matua. Au te lo missing my grandchildren. A le mo wai ai matua nei great grandchildren na whanau. O le winga lau tala. E fa mani lau tala. I le vaenga, I le tupe. Wa tupe so I fuanga tina le ne yo langa. O matua lan whanau. E va ai lo ia. A matua. Ana fan, matua whana. Pe ia e mahalo lo makuai. E le milionga. E sangi fia e fia mai. Ona la fonga fia. Faloa la fau. I ka po solo. E fia le ne lo matua. E pe o le winga le ala tala. O tupe o le ne lo matua le ne o langa. O matua la na whana. Ai lua. O te whaptai au asa atua lana I was full lua. So wha atu te o toa lua. Mo te whaakau se keke o. Le aso mua lea. Ma toa boho ai. Le whare se o anti. Mo te o atu e le isnisi. Na o whaapea. Wo se o anti ma. E ave se mea ilona. Ai peitai. Sa e tuatua nia se o anti. Ai wo I le whale se ana whanau. Awa o te vai atu. Pe laku lava lo makua le mako whale. E wa ai se o whangau. Au le loko a kua lo makua o whangau ia. Se o anko leo sefa. I nganga wa ai loa lua lo whangau. Ai o te iloa. O whanau a se o anko leo sefa. E aso o mai o lo matua. Au matua whanau. E tai tasi vai aso. Tai lo vai aso. O te tango vili e se o anti a Tania. Tania. Au mai ka maiki. Fia wa ai lo makua I ka maiki. Ai mai se lava langa la po ala TJ. Au vai e umai mea ai silo maku ai ka mai kikila. Pe yo winga ia se o tina te whaanga lunga tai. Ila nga se whaana o te whaptai. Sa mato whiula ina mana I o te ia. Mani o tausonga la iti ia whaana o se o anko. Ia langa keke o la se whaana o atoa. Ilona ia vesi fulua. Ai peitai. O whai mamango mea lau kengi. Sa mako whiulanga lang keke la so mua. Whai u. Ile ne masina. Le masina o tea. Ia uni. Kaso luas fuluan. Alu langa nana malanga. Ai luas fulu iwa. Atoa tolo se fulu. O te whaftai ne tau sanga sa mama futai msa tina awa.
tina e se le alofa. Tele ia vaenga ta ua sa ia tu ina mai ina ia lo lo mai ilo ainga. Lua o lo moli mai alofa anga. Sio tina e si ia e mal whanau. Ia mai se seo whanau leo moenga ia feelinga maseti mal whanau. Ia ai te whaftai atu mo mea umalei uma wai whaia mo au malo tō lua malak whanau. O le afo se puvai se mea aiwo. O tau tua i fo ia lautama. Ia alman vialo malanga. Mātua te alu lofa tele mo oe whaftai mo tai tai o sauninga. Mo lo wawa noa whaftai. O te whātulou I le susunga le whāpeangainga le kāle si paia. Tau susunga se lau ma le whaletua. Le paia lasi o le ainga e kāle sia. I ona tūlanga whālupe. O te whātulou foi I le susunga le taitai. Whātulou I le malu nei. Whātulou I le paia ma le mamalu. O sa moa wa poto. Whai mai a maua, tua awa tua nai. E mamai a mana nea le lofo le atua. I lo tātou sila I le atua. Ai le o le tangata. O le asa whale nei. E mo wai ma molo awai. La ngona manatu o fianga. O le tangata soifua, po au le tangata ola. Aia, whaoa le tamasili o le langi. Ia vaenga uma o le soifua nei. Aia, a le au wa sila le ali. O fiufi lau tau soifua, I lona file mu, ia vi ia lava le atua I whaavau. Nei tele se tala, ia, o leo wa uma o na. Pai o te maufolo tātou a fiafi, e si o mātou tina matua ia ai whai. O lo wingoa ola I langi, wa o lea whawhine o le to ina lea, e ingo ia miti. Ia, masalo e. O matua whaso I fua. O le ala o tu lai. O te fia whaia se tala I le tina lea. O lua. Pea no tau sila fia, mo tau whafafonga. O le tele I o le oa, le tamau ainga, o mātango o fie, o au le lei. E maua le tina lea. O le siva, moni wha maoni. E ma eu. O le tūfo ele maleanga tātou Samoa. A wa ala le siva te mai tai. Ia le whatau pou ele tō aina.
O tina lea. Ona sa afia finga ia. Sa afia ele tina lea. O le fia. E le sia ngā o le soifuanga nei. Ai le fia lo loto. Mātou te whaamu iai. I nei mātaanga, ma nei mātangofie. Na mo moli mai ele nei tina. Mo mātou, ina i o mātou wola ina. Whaasoa atu, tufa atu. Ina ia, wa mea lo whai ale ali. Pe ia na umatu le moli mau se tasi o le whanau. Lo matua lea, po tina lea. Ia, o aso ia wai. Tio ina leo le mwelu o toi tau asto ina. Koso ngai ia, koso aia. Whapenala lo matua lea. Vau oi o batou ni. Tati alofa tu lawe sita mai titi pole pepe mea. E lu e lo matua. Oi, kisi. Kong i lunga whapengei. O taitani tate popole. O koi kiki pau warkama i kiki. Ai. O anga ia. O le alofa moni. O lo o a fi le lo matua le nei po tinane. Ina ia. O le whiau. Whiau ina i o mātou wola ina. Ina i o mātou whao ngā ina. Ia. Whai mai ale. O le maalia fo i lavo. O mori mau o le tau tale le mori ma le wha mau. Ioi. Ia. Ai wha pēnei. O umara o mau. Ai la le pese. E o te masalo e le ilo o ma le mātou aina. Ai na o le alfo nano o sawai. Te mana o te pesto atasi mo wala o tio to sa wo fela boyfriend. Sa o balu mal pese. Yo. Fai mai au po le pese. Fa lango i le ali. E te le fi wai. Au na i le ali. E te le vai ai. A wa o le ali. O le mana. E te malo si ai. E fa fo ya oe. Maolai. Fa umala umau. Fa lango i le ali e te lefi. Wanga i le ali e te le. Vai ai. Le mana. E te malo. Vai,
tatalo mai mo mātou siau whanau. Manuia lau whainga malanga. Ia whapea fo i le potopotonga pa ia o loo sa sao i le nei afi. So i fua. Ya, ke misalo ke le whakarofa. Ya ngai kai, ya maro le ongsa. Ya maro hoi papanpani. Papea uia wa uma mea kenge le yaso ia. Ya maro ape wafa le ongsa. Ya ngō waru whakarofa kai kai. E koe moa ku yei whaunga. Walanga e au alpo ngai o kako papenge i. Ya, mai upo rea whionga pa ia rea kua. Ua kala mai le langi le mamaru silisili o rea kua. Ai ua whaaria le wangi mungimo ngā ruenga o ngā au. Lea laua iai na so. O le mamaru leo rea kua. Ngā ia fōa iai. Le ki ngā lea le ngei lau langi. Al sidi ese o ngaruenga. Lea wanga koe a mia. Ka kou kere masaru salo. Nanga leo kou whaafonga ma ka kou whaarongolong. Ke leo mori mau. Ia, leo kou whaamaungia ni mori mau at kua pingi. Ma salo a lua raua i ao rea kua. E re kau makea lea vaenga. Ai. E re i whaia se kala. Ia. Ai se iau wala au aku mako vaenga rea. E mai e usu se lako pesi. E le leile usu mua pesi. Ngau ere maroro. Ia ako pea kuas kako la unga ngia fiafi. Wae au arpo kako pengei. Wal koe polo makua. Yo fela koe o iai e kako re fai mea iai. Amene. Ia vi ia le li. Ia, wakaunga umara ukala le uko urunga i. O mākou, o ke morira nganga whaafikai. Ngai o kua whaafinge mākua ia. O i mākou morisira fia. Ia, o leisi ku kingo lea. O le ainga lo makua lea. Ia, ainga leo whaangaua. So ai malalangi emi. Ia, e morira ua nganga whaakai. Ia, ngai o kua whaafingi. Ia, o le aua umang whai lako kala. Ia, walawa ia o ki sau e whai akse mako kala ni ngei a fiaki. Ia, a se yusu mo mua le lako pese re kausu. Ia. A usu le lako pese kulowa. Le usu lako pese. Ia, o le anga ka ua ia no ngoa o mina. Ia, te male ni whanu so ai malang. Ia, o mako a ingala lia. Le sanga ia ka ua o le suapu al mako ki ngā lea. Ngā mango kongo fo i le si aso. Telefo i tau sanga na mama futai fo i le sila fia fo i le sunga whawhianga i ngā se la umale ka le si. Mātou sa mātou nofo mātou anko le sunga whawhianga i ngā malo manu malo wa tu malo retire so ai malangi. Ia o tuangane na o lo tina. Ia malvai ngā umale ia. Ia, o ngā ofisili le i lo matua i le siasa sa manofo nofo ai. O le ale winga o lo suafa, le ale winga o lo ingoa. Ia, whai mailan tala ia te au. O lo ingoa, o le Lualuagiaupuosamoa
e le Lualuagiaupuosamoa Whamailan vai taimina. Ia o te iloa a whape e kuko lifo le kasi iwa ko lulua le ngasoifua mai elmatina e mua iuni. Whape o le taimina o le mau. O le sa o atu ai palalangi e a maton talanoa ina le constitution fo ile a Samoa le whaavai. Sa tau mawhai ai la tau e sui mai anga i le mele mana o atu ai palalangi po se me whapena. Sa iai la le matou matou grandfather? Matou grandfather o so ai malangi Emersoni. O ia lea sa iai se tasio komiti i mulinu i le vai taimina i le talanoa ina o le whaavai o Samoa le vai taimina ona a toi fo ia tu lole o toi ina i le afiafi. E taunu atu ia waola ia sa ia sa lea le tua ao matu anti lea. Ia ona whai atu lo lea o le toi ina, so ai malangi Emersoni. Whaai ngoa le teine, e le Lualuagiaupuosamoa. Ona i whaapea sa tele ia ia tamali i fo i matupu. I vai taimina, e le i malilia ia i le fsota inga lea. A whaapea la e kuko li fo i outou le tasi iwa tolua. Ia ona tau sila fiai lea. Ia le mafua anga o le mea le sa whaingoa ia le matou anti lea. E le Lualuagiaupuosamoa. Whamailalan tale tasi ala sitinai i le unmoenga sua whai atutusa. Ia po ia inise o le i le unmoenga tuai. Ia o lo matua na o taimi mai wa ai o sa vali atu ia matou anti. E vala au atoa e matou e lo matua lea. Talo fai o fea e alu iai e le Lualuagiaupuosamoa. E mai pau ale o le tinao e suafa i le iatusa. Ia o ia lea e na te taua atoa le suafa o le matou anti lea e le Lualuagiaupuosamoa. Ia o la au whamtala atu lea i le paia fo i male mamalu. Ia o le suafa o le matou anti. Ia pe ia makike koe pe ia tafa le ingoa le o le makokinga. Ia wakawhia ingoa i fo i makaika. Ia malo whaano an lava ala kam whea kule pese al mako i kungei. Ia tai lava. Long
Paskaya takuai. Ya la bailar. Ya. Kai le sunga fa fengainga ma tua. Ia o kare sia. Mori le nganga fa kai le sunga le. Ya wa o ya wa foi le. Sa nginga fa le ainga se o kako ki ngā le nge fiap. Ia fa kai ak foi. Pa ia o le au bala au lia le nge fiapi. Kupu mai e o le akungu. Pa pe ngāonga. A wai whakasi mai, ia kako ke mori mauinga le. Sa winga whale a inga sio mako ki ngā, wō mai māsangi, ia, mi ia le li, mā lore soifua maua, mā lore langi mama. Ai, fia whai lava se kala pupu, ia pe umbi fo. Onga le soifua mal mafkanga o makinga. O ke amaka mai Samoa. Alo makuang soifua Samoa. Ia wau foi ngo wola Samoa. Ole kinga ya luolua. O kupu ai kongo mako ai. Masalo po ko ngā makua lea, papea. Ai whai mero ki ngā iakea. O le lo makua lea, sa kausia mai a oe o e pepe. Lea ua makua mai a. O lea kausi oe lo makua lea. Sa uwa ba ai ai. Wa o whale la waenga lea. E ku yuka le whangua ka ua ko i loko. Le awala le alu kua le whanga. A o mako. E kai le ai mako whale. Peila o ngā maua e. Nisi fo i moni mau. A usu malilo makua le i kai i le fiku le kai au. Ia o le fiku fo i la le fiafi e maa ngā vai. O ngara o mea lea, e sau kai lo makua. Sau in mako whare. E vai lava lo makua lea. Ai o ke wa aia lava. E sau roa. E le misi ase me uu mai le lima. Moa. Alua i leo langa. Wa umare a onga. Wala vea me whakaru le anu. Sa o mori mawinga fo. Le ngā ruenga sa whai e roka maa i ngei lo makua. Kele ngā ia whaasoa inga ma lufi. Kau mawhangu. Leo whaasalanga ia pongi whaarabelawe. Uranga whaapenga. O lea lai whaakari aku sio ki ngāri mako whare. Ia ua vela se whaarifu. E whaakarikari ei. Pe maua mai se e rengi ku whanga mea i aringu. E inga i ari saka i a fiafi. Ai a maua i ngā ki roka maa. Or kuranga o mako ngu i aso ia. Mo le sira fia. A poko le ngu o makai. E poko fo le ngu o kei. O le ngu o kei. O le aua luma. O le kaunga leo le aua luma i sio mako ngu. O le ngu o kei. E iai ala malo makua lea. Wa o ia o le sikingo makua lea o le ngu o kei. A kufara pe maua se ngaki a roka maa. O ka whai mere roka maa ia kia. Alu la loo wharko miki po iai lua. Abe meia. E alu mai e whai se lako mea ai. O ngo walu la ia api. Ngare umanga kuu. O wha sao le mako whare. Waisi o ki ngā. Ua, ele i mo se ngaki a roka maa. A hui walu malua. Le kalale whai. Da hui walu malua.
Te le kai whakamala lo ka mā i le rā wā makua lea. O ka lengi lo makua lea au i Samoa. Pei o ngā maua ngisi o Munimau. O le siva, ma le anga mārie, ma le wha leanga mea. O ke Munimau. Langa o le wharekari mālo le mako wai. E kele ngā whai ai mea a le ngu o kei. E uma e whai ua e mua kūrua i runga ko le pese whaiwhai ngā siwa. E uma mā pola le mako whani. Kiu sua lua le runga sauralo le vaenga. Sauralo le vaenga. A le mele nei ai. E koe sau arisi aso koe raranga pola koe sui ai. O winga mā lia ia lo makua. Sa ova ai mo Munimau winga. A o la ki. Lenga wha au au i siang kama leo nge mia. Salo ngai sira pia umba. E o kou nge mia le sa ko rua makau e se meo whaifare ei. Ia, o le si kama ngā lo makua. O le si foi la ngā ka lengi lo makua. O le whaifare ei. Inga wa o mai ngai New Zealand. Ke saufu, o lewa ngai lo makua. Ia, sila fia marava si o mako ai ngā ngei. Ngai o kausonga, kama makenge, ai mai se koi. Ngai o ko whawhinge whangau. Winga ngai lo makua ia mako whangau. Kei o ngā Munimau winga ngisi. E o mailo e asi. E whaile lainga po e mua kongur whare. Awa o winga ia lo makua. E koso mai lumar whai koa wha sao whai lunga ngopoa. Ia rū wha pengei. Ka ku i aku. E se fo ia ngai anga maranga ia pia. Ka mai. I sa oare Munimau ari. Kausi ia rangi. Ka ke popole ia ai kongi i lunga ska mai kiki. O lesi mea ngō Munimau winga ki ngārea. Ngō wola ea. O le umi ia leo rua. E mongi wha maongi lau karu. L.M.S. Ngō wola ea. O le mawalunga leo rua. O longa kingo fo ia lea. O le ke lea ia sea o ngā mo o kou ngai whapea. O wa o kingo leo rua. Ma longa mawalunga lea sai ai. O wola ea uwa ai ai. Lea wa ami ai long kama. Aolonga kingoa lea. O anga e kausi le toifua malolo ina. O anga ingu le vai. Mako wo o male ngei. O le ngaruenga lea lo makua. Sa mako ngofo. Se o anko le ua mariu. Peung ka ua e minga. O asko ngai uma. E momoli a koe lo makua. I oi Glen Eden mako kia sa ai. Popo fau ako mako mai siau whangau mai Samoa. So se asko ngā irawa. E luakua ngai lo makua. E momoli ako aere o Mose ia o William. E momoli ako yasko ngai uma. E luakua maritanga pepa. E ofu fau wala o whangau yaso sa uma. Si ngai lo makua. E ai o kupe i orang pengi fiki. Le alu kau koe lava siau whangau e o mea ai. Lea ngai le mawhai ngā ngalo ma whau ngi lo makua. Le ase mea o ke maua siau ko ruam siau whangau. Ki ngā ango kau malemo le upenga ke alua sua sei. Ia ngō mika mai fo la ia lea. Ia mai lau ia lea paisau woka paisau. Ia ale bar awa ko kamo pope ya belar farifu fai na kausa mi lo makua o winga ia lo makua len ma fai ngo ufa nga loinga a se awa onga bo o maua men ngai lo makua ke onga maua nisio Munimau onga fodinga o langa pupula e haka ngia ai le mea o lai manga o ai ia ke oi.
Ranga kaukala. Ka ke la ngonga. Ia il mea raka ki se. O le lo makua fo. O le ilo ngā kā ia pe ika. So se kaimia ka ke rua koe kongo whare. O winga i o ki ngā e aka. Sangi fia fia. Wa lava aranga pupula. Ka ke iloa ai. Longa alofa. Malonga ngau ngau. Ia mako mako whanga. E peionga mai kauinga ngia pia. Nisi o moni mau. E le pole kele lo makua i langa whangau mo. A o whangau waranga whangau. Ma whangau waranga whangau. E se whai whangau o ni lo makua. Ia. Kele lawangi. E au nganga o maua mai neiki ngā. Ai. Ere i lava are kausi. O le mea whainga kā lava lea. Ia ke au lava ia. O ngai rei whaapeanga ngase lo maku. Ia ai. Ele Lualuagiaupuosamoa. O le ase. Kau kua foi. Ia o lea foi se mea ngā mākou mawhaia. Mā mākou whangau. Kari aku ai, ia ke oi. Ia maria i lo whingana. Mākou kalo. Ia manguia lau malanga. Maua peasa ungo whanga mau. Ingo whaari i o rea kua. Ia mai whaakarikari mai ai. Ia po aile la so akuai. Manguia kelele, pokonga ngia fiafi. Pa manguia lau sunga, pa pengainga matparkua, pa ia le kalesia. Pa manguia fo i lau sunga kai kai. Soifua mai manguia. Amele mai se patina ai. Pa o erta to fia. Toto fa. Pa pala ai o toto fa. Mua ona o fatu le. Tai sauninga. Ai mai se fo ile tamal fali, mal fartua. Nga tai lea pa ia kalesia i o tūlanga tō. Ai tai nane pa ia ainga na lua. Ma le maawe ese o mai masan. O mawhaino tātou whelo i mafuta le nei tu waso. Ia o le vi inga o le atua le whaititia. E ala i lana tausinga, lana puipuinga lo tō soifua mo so mātou malosi. Lewa tai file mu mai ai i tātou mafutanga nei fiafi. Ia ai nei e fesilingia po ai nei tangata e tana noa. O sa poru ngoa. O le tama ale uso lua. O lo utinala i ngoa ia tai. E to aiva i mātou. Se faisa utala pu ai le tinalea. Ele umi se maftanga le tinane ona o mātou la vaia. Na ola i sa vai. O a una whanau i fale la tai, fale vai, fale la tai. Na tausia uto i ilo mwenga, ilo mātou ainga pe ona lausila fia. A olo uolanga atoa. Na reis yang sapari sa vai. Ya afa yu yeni fale la tai, fale nei, poni sapari, ya. Ole
tausanga na te atu nei. Na mawhaasoa I male sunga ia pari to loto. A o mawhaasoa na whaasoa mai te au. O le sa unge whaile aso whanau o lua. Iwa sifu tausanga. O se fianga matua whaatu muria ia. Aisia, ono ni tausanga I tele. E matua I o whaamu ia. Ua maua ia ni tausanga maile atua. Tausau lea. Sa o iai lona. Iwa sifu. No usau lama. No whai atu si o tōrua. Te mana o te anu awe se pusa maso e whaistau mawhitanga tina. Ia. No usau lea male pusa maso. O le la te tau mawhau te anuatu tonu whare male pusa maso. Ai sau le lo mawhau mai. O inga ki riva mai a ngā mea. O lai manatu rolua, o a ura tangata le sau ki riva mai o loa. O le lama te tau mawhai atu. A la lawe whesiri mai a. Tu le lalo pusa maso o whai atu rolua. O e loa. Mai o nau te noa o e lenga sau ki riva mai mea ia. Se I sau sori. Ia ngā whailea masi kupe kongi ilo ki riva. Ia utoe nofo whai atu rolua. O e loa. I lea. Ia nofo mai lalo. Ma sa u whai lei mata noa. O whai atu o au. Le tamatai. Lo uso. Ia nofo lo loma tua pe o tau nofo le manam. I liu mai loa fusia. Ma tala noa ma whaasoa whai atu lua. Umalo wa safana. Te mana o tate o le lo o le ma te malanga mai Kraistete. Ta o la no Kraistete. Se I sui se ea te mana waina. Ma se I sui foi se atmosphere te iai. Ai whai maila na tari. Wa I o se au tama. Pe fia nofo nei me lo whanau. E ti ngā utala maari e whai a rua e sui e sono langona. E le sui a re tari a rua. Tasi a re tari a rua le ai o te nofo ine. Ia ole melan o mowo fo ile e noto o tinale. Nga ole po. Mātu mo moe. E on te me moe. Wale o ia I rua rua. Tu o maile le poto rolo o te moe. Ai wale lopo fere mele a waro e moe. O mafau faulea. Se tina ina loto maulalo. Wale manatu I fo o mātou o whanau. Ai wa au maile na wha mua mua. Ia mātou. Ai waro e su e le lopo o po sana wo. Po sesi o le kālesia. Ia e whaftai ele noto I le atua. Ona, ia, pe ona wha longo I moni mau. Le tau wanga le leile niti nā. Ai, o mamalanga. Na mamalanga mai ma sia umana mea. Se tūna I lunga. Mai kala estete. Ia. O lo o manga lulue. Whai whi au. I kala estete. I le lotu e tau o le Good Samaritan Church, po le Samaria ngai le. Ia, tai tono foi o lo tono fare neia se o to fine mai Samoa. Se tu la ia na fa mole mole. Ia. E fa fitai lo loto. O aso fa pene. E to e mau ai filo inga maftanga. Fa ma mai atu wai po fa mai ai le tuan nga ruenga a se tangata nga lue. Ia ave o se amatanga fou. To e fa fou ni maftanga ua leva na leilo. Ila fia fine. O te tai tonu ele o to e au ngā ia ruarua tātou tala ma tātou. Wa o lewa ta o to mai wana o se tino ua lese ola. Ai o te fia paila I titi ale upu ale atua le fia fine. O se wha malosi. Wha mai le tangata o poro le kalesi e Filipi.
ia te o tou le lava manatu. Sa ia ke riso Yesu. Le manatu. Le manatu o le tangata e wha maulalo. Le manatu o le tangata e tausafia. Le manatu o le tangata e lava o ono whaingata mati ngā. E pei o Yesu Keriso. E uia whamai o ia sa winga whatasi ma le atua. Ai whamai na whaamaua lalo no loto. Whaamaua lalo no loto. Ma winga whatasi ma le polonga. Ai sea, ina ia maua oe, maua. Mafuanga na sawa Yesu Keriso la langi ni. Sawe sa ili oe, sa ili ya. Ele isa ilia ini tupe ele isa ilia ini. Ya ni auro mani ario na sa ili mai oia. Ya ti oima e ala ilo na lofa. Le lofa na le ta te whalongo. E au tu ia le tatu wa fiafi nei. Ya le ia fionga pa ia le atua. A le ai le lofa o le atua. Le isa o ngā tatu te ola. Ma o le lofa na fa mai te tufa tu e lutua oi. E ma fai ona e lofa tu e le tangata mativa. E ma fai ona e fua ia tu mea le tangata o lai e homeless. Nanga o fionga na masaunuanga na le o Yesu Keriso. Ina ia tatu fetu fai. Fa soa. Ina ia manuia se loto se nganga. E alu ile atua. O le fa malosi la le afiafine. Ia ia ti tatu le lava manatu sa ia Keriso. O le loto fa mangalo. Ia tatu maua lea nganga. Tatu te fetu fai ai. Ya. Tatu fa so ai le toi vai ai le si po ai le kalesia lea o le tangata lea o le ainga lea. Ai wa tasi tatu ia Keriso. Ya la ile alofa tu no. Fa manu le tu ni afia fi swafo Yesu. Amen. Amen. Ngako lea vavai foi. Fai loloa foi ka ko pomo o vela le fala. Ye o vai o au savali. Le pa ia maulunga le nei afiafi. Ia isa afiafinga fo ia wale so i fuanga lua le mātou. Sio mātou tina. Le ua fai langi tuli ngasi ala inga sa tangaloa. Ua mafuli fo i le la au tele sa malu ilo mātou a inga. Ilona Paolo. Ia au lana tō wha fo i sa se siri ai lo mātou a inga yaso wha penei. Nā o le tō wha sa tō manga fo i ai lo mātou a inga. Pe au ina si maluta luta na ngā tai whale. O lana tua lalo. Ma lana tāpua inga o alo whaiva lo mātou a inga i tiute ma whaiva e masani ai le aso ma le aso. Whaftai ai le nganga i le atua. Ono le soifua o le nei tina. Kape na ona foa i tono le nei ainga. E whai mata i ala i sio mātou ainga. Ongo le alur kako whaasara lau nungo le ea. Ia. Ngo uke malanga me Australia o lo kapua i mai ngisio. Whaangau ma ainga i Australia. Ia. A vea ue whai mo kako leo le ngeia fiafu. Whai wakula umori mau. Sa afia finga sio ki ngā ia lua.
we ua ngalusu ia I ofe o le faiva I le tai. Ua avea le tui papai o ainga ua motu le tiu masalasala. Ina ua taatiu matangi tonga inga le fōlaunga. A we ua mumutu vanu maala o le la. Ua pulou fo I le langi ma ua fao. Ua suatia le u ma ua laina. Ua malepe le titi saa ma le tuinga. Ua motu le asoa. Ua motu le u la lei ma le pale fuyono. Ua to ulu le lauao. Le sana teu folau I tulu inga ma mai moanga. Ua to atu nei le vaa ulo siali. Ua nape I falenga le ala na whaapunou le vaipua nea. Le lupe sa leo sai le tua sivi. Ua alvea malangi tauti I le vaa o la au. Na siri na I pe tofi tu pe tofi lau. Le sao Samoa ua nginga le tatau. E uia ina ua mau o ia e pei o le au. Ai ola pea ma fe mori mau wa ia na ngā ruenga le lei. E fe ave ai fo ia le matangi le na namu ma le lolo na lolo. E u tapa ai le mana mea. O le upenga na whaasua I le sasanga. Se I a mia le tautasi. O I le pute lea. Manu e tere lau malanga lua. Whaafitai mo le mātua wanoa. Ia, pamalulu atu le e tai o pai o le ni lava sauninga. Tu sai foi pe afai foi wa. Umi foi ia nei vaenga sauninga. Ia tai tone le toi moa nei ia vanoa. Ia, o te le fia no foi au ia e. Fia sau foi e. E fa leo atu foi se. Moli mau foi. Ia, e tu sai foi ma se taimi. Sa o mafuta tina lea. Ia, mani winga. Sa o o ma o mai tau mai ia te ia. Ia, o lo wingoa o tau lupe. Ia, o te malanga mai sa moa. O lo uno foi le. A inga tina. O tua ao matou. Matua nei. Ele o fa moe foi nei no usa wai. Este fa moe no usa wai. Na o malanga mai e. E asi mai fo le la first grandchild. Alo watali. E ma o le vai aso mua na uta nu wai. Ele fa ai o le vai aso lava le na. Na o mau ai le tala wa. Wasola tina. E na o sa mo lo nga fia. O le wai nei le si o antile ai fai. O le ama o se mato mafutanga fia mato te tafafao ai. O na o so yo lo tina. Pe na fai lo atu e lo tuanga nentu lai mua atu. Ia. E tu sa le ngo le tina lea, lo antilea, ma le ngo fo mato tina. O le fato a ma ua fasa onga o latu suafa. Ai o se vaenga fo I tatu te awa o mai ia generation ia matua ia. Ile au ngao le tala noa mal fisilisili. Ina ia mauti noa. Le ngoa. Ia malo na winga. Po feme sa wai wa o mea nai paintata wa awa o tatu whanau. O le mato tina fo I. Na mato feola mai au. Wala awa tai. Ai te wo le si aso e mata tanoa. E fai mai. O le saonga o lona ingoa o fua tai. O le ingoa tau pou wala tau ainga. I le moenga. Ina ua fasala laula I Samoa. I Savai. E toi suinga o ingoa. Ma le toi fasaonga o ingoa. I so o lava se tua inga ingoa. Suafa matai. Po lo wa ingoa na fa ingoa o matua.
e faifua. O ina no to e alu ai lo to fa sa ole le ngo lo tina i luna pepa fa nau. Ia ma fa sa o fo le fa ai o ma to tama wa sa sala no ana wala a o le ma to tama. Ia e pe tai fai mai ia tanga to luna le ai ngama tama le ai le o sala no o le ala i sala no le sa onga o le fa ai ia o ina la no to e alu ai lo ai le ina ua fa sala lau e fuli le fainga. Ia e o se vai nga ta ua mo ta to le generation tua a fesili. Ia o se vai nga pe ia fo na moli mau atu fo ia le ia tama ita fo ia mina wo fia ingoa le la o fa atu ia mina o te fo ilo Samoa o walu lo ai vai pe fia le me sui ai le ingoa ai sui lo lo ingoa le ingoa lo matua le ia ona ese ale ese fo ile la ita ma fa wai le wingo le ingoa ma le ta ua pe se ingoa tau po se ingoa ia fa pena e fa lo ngia ai pe tayo ia so ia o le walu lo matua malo nei ngua ia o le fatu at ma ua le fa sa ongo lon suafa ia o lo tu la ila o le lo matua le ma tina le ai fa ia la tamai le lo ma futa ia tina ia uso ia se o tina o le taimina ma fa i poi malo to lua le iva fa ia o inana ma to ma futa i martina le ia pe tai malanga martina le ma hau ma nei i to watu nu tau malulu ia o inala na ba ia le o lo tue mafuta ai no tue mafuta le ina o tue malanga tu le maliu o sia na tama le o ne mia ia una fo na mato mafuta ai fo i martina le o malanga mai lo le tau sanga le na te anei i le fai poi ponga lo watali ia na la to lo le uso ya solima sion to lo fo ia avatua o mato ta fama lo matua o le mea na o wofo ai le lo matua le ai na o toi mafuta ai ke loa nga fai se kau banga maka nga TV i se mea o se paka i ngei po o ke loa pingi au lo makua lea o i nganga makua i o wofo ai le umi o le sao fai ki vi mai ale tae au e awhai a koe te le fita otu lulu le ai ia ma fo le ma momoi o se o kausonga le ia stela o le mea e tasi ia o lo fa no anga la ona no o sau wo pe sia le fulu ale ainga le o te fa mautu wa ai no o ma fa wa o te fia o ile tinalia ia pe se aso mo te ma futai mana o antesia ia au te le toi fo i Samoa ia pe ta ia ele se tu mata te ele fina ngalo le li o le pule fai to atasi ale atua ia ilo tau soifua ma lo ne fo yola ia o te talitono se tina fo ia ese fo yo na winga ne i fa apea oe e fai sau tala pepelo pe o te ole tinale se mea te polo misi ai e pepelo ni fa apea la oe ngalo io e look forward tinale e to fai atu ya oe pe fa apea e fai sau polo misi ai le se mea ia ona winga e tala no sao e le se tangata e fa alo se tala ia ai fa fetai fo ini winga lele ia e awa o mai ia matou nei o matou fa nau ia matango fie mo le mau a grandchildren lo matua nei e ma eu fo yo na winga ia latou ia ma latou fo i mai tau winga tina nei ia ai ia manuia lau malanga anti lualua ia papetai wa o le bala awa le lia te o ia awa maua fo se ava no te mafuta mai ai ma moli mawina ia o to taimi i lunga nei lava fonga ele ia fa taimo lo wa no aswa fo Yesu amen so ka ki bua fai ka ko ka bo o ko ko pe malo ko fia ka ro fo so ngale ke sa winga lo ka lenga po so e ya le kalesia maro ainga pula e fa singa mo le mau ki nga ni
mai fala. E kwang bole lom kuale oi. O mai fala le. O lo kama o komi. O le. O hangi o lom kuale o lo rua. E nga o pura ia koe. Nga le anga ka whafkai lom kuale. Nga le mako mafkanga fo ia mako mafukai le mwanga. Sino makuai. Yang mari. Lo kualo. Kai lo lua. Ora kau sini ya mako. Rang ko bingo wa. Malanga mai vo ia sio angko ya mitsi. Sila sa mako mafuka sambo. Mako mafukai masio mako kingangi. Ya sio nga ako va mai yengi sila ngai ya. Afkai la ko singa mo mako. Ni se me o fale kong wel ka ko va. Yo mar kami ngai se ya alu lau malak. Ya alu man mali o mako. Ya ifia la foi ngamala. Afkai foi pa yo le kalesia. Kamba makinga. Te foi malo se le kalesia la ko ngon sa fai kinga. Ko i melangi ko kinga. Ligia ayo ko walo mako fa kau famia. Oro ko ngon venga sa fai sio mako kinga ngai. Ngai foi ya. Yo mako kinga ngai ya ko pau ale o sio mako kinga. Le fa ngwale le soi fo mai ngai. Ya. So mako kinga ya ai fa. Le foi ngama ko mafuka ya. Pai. Mo wo le anga ngole li. Pa mafanga ya ki oi. Wa ambia le li lo uso. Le la vai ko kele lo ainga. Lua ya. O asi mi ki ka ko oi. Wa lo malang. Kai ngalo oi ka sanga sa fa. Foi lo que le mai ya sio ki ngai sa mo. Ai so foi mo fa fing. O foi nga malang. Ai au masui. Ia kele lo foi nga malang lu. Ia po le lu ia foi upo sambo. Kai foi mo kai loi. Ia sa ngol lu o le ngol lo mo ku. O le va ko ma fu ko sambo. Le ko kai lo ile ko ako. Kai foi. Ai la sia ko mai pesele. Eu sujeu kinga. Eu se pese fale anga ka o pese o le. Ka kele ka ko. Iba umbala kangi ngau soja ko. E fa ka ko su mai. Pe amo tu si aina. Olelei mafutanga olea falo alo wangan olea etua au mao loi fofonga ave ese pe afai ipu ona songin maya ole a e alu te umau pea Tau
Ya luruangia le luruangia upo Samoa ya kele lau venga malanga ya maguia foi ka ko fiaf ya mo fa lava kafka Hey, hey. Ho, ho. Ja. Fatalo fatu le rei vainga le fiafi le sungal taitai. Ia fatalo fatu fo ile sungal fafiangainga. Ia le kalesia. Ia pa ia ainga na lua. Ia fapeo bo mai masani. Ia fatalo falava. Ia o matano fonofo e tua. Sau al matou fia momo e tua. Pito e tua. Ia o matou o mai mana i so nei. Ia ina na ifsilingia. Ia po aile tutu atu luma nei. Ia o matou. Ia o nisi fo i o whanau tausi a loma tua lea ta o atu luma nei. Isa o matou o sa matou feola i Samoa. Ia pe whakao kai kasi maa singa mako mai ngengi usila. Ia lela o mako skaili ai pe ama ko kawakang feola ngengi usila. Ia ole tina ia ai whai. Ia o matou grandma. Ia o lo tamā, o lo te ia sauninga nea fiafi. Ia o le lo matua le na tausia uma mea lava mātou mai Samoa. Ia pe tau fua mea le uloto i lalo i o. Ia pe na o tamaitia i nei ni usila re fai mo lātou. Ia moni mau. Ia le no nofo mātou na mua ai o Samoa. A o le malanga me lo matua i nei ni usila. Ia e lua lava ia upo te fia wha mafa i le mafutanga ma le lo matua. Mua o le tina e whatuatua. Lua. O se tina e loto mama. O le mama i o le loto o le lo matua e tinga lava le tele o ni tala fo iai. E lete tai ona whaapea e to e tali me le lo matua e tamwhai whale anga seisi. O la o mea mai tau a le lo matua. Ia o te le to e taia nisi vaenga o ori mau mai le to a tele. Ia ona o wavela fo i le whala. Ia ai pau lava o lea. O tele i lope iai se o whaana o moni lava lo matua. E so o lo matua poto e siva. O le te vai atu o le o antilangi. Le sa fia atu. Ia lo la tona nga tupulanga. Au mātou ni o whanau. Ese le mimita lo matua ai o siva. Pe ia o moe moana pe a o siva. Ai fasisili na mita lo matua pe a siva lea. Ese le ata le soi o lo matua ai siva. Ia lea la whai o ai lava se le moe nga o iai i. Usuma le pese le mataiva lo vai ngana so siva kase luma kua la nga o wa ese fia luma kua pe o siva I mataiva lo vai ngana sa taunu ia le malanga lo kua ma siva so to ale siva la Kau sau fia moi. Ona e le vaenga le o le ua misi. Ia. O tātou tāsanga. Tālo whaftai. Tālo whātou senga. Atu I nātu nisi o tātou mana o I le toa. Se o tātou wifo matatara. Ulai ua ula. Titie ua titi. Pale ua pale. Lo matango fi. Wai le fsilingia lo mamalu. Malo sisili ese.
A o lau pule tō, ma lau pule au. E au lava lea. Le ua mātou mōli mauina. Le soifua auna, ma le soifua ngalue o si o mātou tina. Tele manongi ese. O mea tā ua. O mōli mau. I lona soifuanga au ngā. Ma lona soifua fai mea sili mō oe lo mātou tama. Mātou langona I lava lea le li ie o le mita. Ona o ana ngā luenga le rei. Mātou whaafetai le nei tu la fiafi. Ona ua maua lea wanoa mātou te mafutai ma mātou wheiluai ai. Ma le mamalu al whaapotonga I le nei a fiafi. A wasa mātou vau ese. A ua avea. Lau vala au pa ia lo mātou tina. Ua mapu atu I o awalofa. Ua mātou wheiluai ma mātou whaatasi ai. Mātou te mori mauina lona sauninga whaale ai. Leli ielo mātou tama. Whaafetai le ola ma le malosi foai mai. A o mea le lei ma mea ese. O mea tā ua wa e whaia le soifua mo le mātou olo. Leli. Wha malo whaafetai. Whaafetai le alofa. Whaafetai le anga le lei. Mātou whaafetai. Ona upu o le ola. O le ola whaatupu ola. E ola ai o mātou anganga. Mātou te whaia ai lofina nganu. Taimi uma, māso uma o lo mātou ola. Whaafetai lo anganga pa ia. O lo mātou whesoa soani sili. Nā te whaama ite mea lelei. O mea tā ua. Mātou te ola ai. Ma ngaruru e ai. Ma au nai mō la ua fia o mau whea. A o le whaafetai. Sili la vale ali ie. Ona o le soifua pa ia ma le soifua ma. O Yesu Keriso lo mātou ali I ma lo mātou whaola. O le na fu ai le ola. Na ia o mātou maua pea. Sanga maua tiri ai pea. Tu mau watu lo vi inga. O le whaafetai o le whaamanu ma le whanetanga. O le pule ao ma le mana uma. Ei maso uma sei o I le whaavavau. Le li ie lo mātou tama. Le ai lava se me lilo I lausi le whangati. E te si la fia ma e malama le lei. I o mātou tangata. Ma o mātou winga. O mea umalava. E te si la fia umatama. Mātou whātou ese le li ie. Ono o mātou se maang sala. Ai mai se ai foi. Se o le neiti nā. Mea sa lape ai lana au nanga. I le nei soifuanga. Sa whape nao na soifua maulai. Ta malo fai. Mātou talo. Te ia ui ngalo I mātou. Le maliu o Yesu Keriso lo mātou ali I mo lo mātou whaola. Ma ia o ina I mātou. Le sala mō ma le whatua tua moni I lau fio. Pūli tua I le leanga. Ai e toi whanau fō wina o mātou tangata. I le ato atoa o lau fio. Le li ielo mātou tama. Alo whangia. Le whai ngā malanga mātou tina ua mapu atu I o au. E whamanuia I a te ia. Ia nofo tupu whaatasi malau a fio. I lo mātou nuu. Ua uma ona e tā pena masau nia mo I mātou. Alo whangia. Le soifua.
Samoa ua poto i lenei afiafi. Whamanuia i so se whaiva ma so se tiute. Oa, au nanga, ai mai se foi o tā leni maanga wa. Na o la ua fio lava e mātou te manuia, ma file muai. Anga le leila ua fio i lenei po, ia taitaina i mātou iou lava au anga le lei. Mafutaina i mātou e loa nganga, na i o mātou maua i pēr le file mu moni mai ante oe. A ia sili ona vi i ai lau fio. Sina o mātou te talo. Whātasi ma le telo te talo lilo i o mātou loto. Mātou uofo i nātu uma. A ia whaia pe i ai lo finangana. Aua lava le whaia o mātou loto. Mātou fia te talo na e awa o mai. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo la langi peo ni whaia langi. Ia te mātou le aso neia mātou mea ai e tau mle aso. E wha ngalo ia te mātou ia mātou sala. E ono mātou fo i ono mātou wha ngalo i nātu. E wang leang mai ia te mātou. Au foi le taitaina i mātou i whao sosong. A ie la vea ia i mātou ai le leanga. Wai o le malo male mana. A toa male vi inga. Whaavaula. Amen. Ole a tātou toi pe pese. I le pese se lau luas fulmalilima. Se lau luas fulmalilima le pese. Ole a tātou toi pe pese ai.
unga i le suafa mamalu o le tua tama. Le alo, ma le anganga paia. Amen. O mawal matua o le launga mai le tusi sa faitawina. Mai le whengainga fau. O lose lona mata upu mua mua. Ai wau whanga ina se vaenga le whai upu e tolu. Ma le whai upu e ono. E whai mamatua. Whawhawhonga foi. Te iau toi whaitawina. Ma te whawhetai atu i le atua. O le tamao lo tātou wali o Jesu Keriso. O lo iai a te outou. E pei o nei le lalo langi umalava. O lo fua mai ai, fo i le fua. Mai loa le lei ai. Ma le wha maoni, le alofa tu noa o le atua. O le tātou matua na. Ai whai mai le au tu o mawhauwhaunga wha le nganga o le nei afi afi. Whapea. Loto whawhetai, mafua mai. Loto whawhetai, mafua mai. Whai mai o whaiva, whātufu nganga o whaunga whale i le atunu, le anga nu o Samoa. Ua whaamatala ina ai le pou tū. O le pou e tū i le moa. Po le o ngātu tonu o se whale Samoa. O tari tonunga o patua o whaiva po o tufunga whauwhale. O le malo si anga lea o le whale. O le pou lea nā te tau wamo ina le whale atoa. Ma e tau lai ai vaenga uma o le whale. E ta oto i ai le atu soa. O le atu wau. Le tau asonga. Mailo na pae. E o ae i le au au. Ma na te tau fia lunga i lunga le whale. O lona winga. Na te wha malo sia. Pa wha e a ina vaenga uma o le whale. E le masino fo i lal. Le a noa o lona anu whale. Whape nā le vai a Paulo i le tō wha lilo le tua ua forsia. Ua matala i a senga lona fina ngalo alofa. Ina ia whai ke riso mawheso ta inga. Mataula inga o mea uma i le langi ma le lalo rangi. O lona winga. O Jesu ke riso. E to tonu ngale mu iai mea uma. Awa o ia o le poutu o le ngaluenga whaola. Na fina ngalo i ai le tua. Ua manino i le tō whasa ili a le apostolo. Fuafuanga lilo mal wha moe moe a lofa o le tua. Ua ala ai ona ta pena whaafafine tō anga. Lo nā lofa la veai mo le lalolangi. Ua manatu Paulo. Ele i whaia wha lilo lilo le tāpe nanga le atua. E ai. O le wha moe moe ua lewa o na wha tō wha lai i maota. A o le i wha vae ina le lalolangi. O le wha o la tanga o fuafuanga alu alu mamao. Na iai lava talu le amatanga. O le wha moe moe. A te au mai atangata uma. O mea uma o le fuafuanga. Ina ia tu mau i le ola whātua tua i a Keriso. O le ata lea o lo tau mawhai Paulo e whai loa. Ma wha manatu i tangata. Male e kale sia i kolose. O le e kale sia nei i kolose. E mori mau le au popoto le tuspaia. E le i whawai ina e Paulo. Eita. A o iai Paulo i lana tala inga i Efeso. Na wha longo longo ma o a uina ai mali tangata leo Epafara. O Epafara. O le tangata Maketonia na sau mai a sia i titi. Na wha longo longo ia o ngā Paulo i Efeso. Ma au mai le tala lei e i kolose. E winga i le wha o la tanga ia Jesu Keriso. O le ti mai atu la
Ma le whaamalosi a le apostolo. I tangata o le ekalesia i Kolose. Ina ia tu mau pea i le ola whātua i le keriso toi tu. A o whea ngai ai ma le tele o whaingatā o le mautala inga SS. Ua mauala e Paulo malo na uso whaale nganga o Timoteo le tala fia fia. O le ola ma le tupu pea. O le whātua i to tonu o le kalesia. Ma ua mausali foi ma mau waa loto tangata. I le tala le lei i le keriso manu malo. Peita. O le soifuanga ma le olanga o lo tato iai. A o ina solonga le lei ma matango fia se mea. O le upu moni lava. E le manufo nofo le fili. Tau mawhai lava ina ia whaleanga. Ai o le tatalo le a Paulo ma Timoteo. E tu uina atu i le atua. Ua whale o uina ai le anganga whaafetai i le atua. Ina ia tu mau pea le kalesia i Kolose. I le ola talitonu ma whaatua tua. E uia le itino mai le ngaluenga whaola ke riso. E pei ona whaalongo iai i le amatanga. Ai o le lea o le ola whaatua tua o sose kerisiano. O le alofa. O le alofa na te whaali mai. Fua o le ola talitonu. Ma le ola whaatua tua i le atua. Ua mori mauina i to tonu o Kolose. Ua tele tala inga se whaakono si tika. Ua lualuangia ai ma le filosofia whaaiutaia. I la ngona ma manatu o tangata. Le poto le whai mai. Ele ma whai ele maliu ma le toe tū o Jesu Keriso. Una whaola ina tangata. Ai e mana o mia le Keriso. Nisi mea e whao popo i le ngaluenga Keriso. Ona whatoa ma whai lea ona whaola ina tangata. O le tusi atu la Paulo a o iai le whale pui pui Roma. O le tusi o loo whaai loa atu ai i le kale sia i Kolose. Le tala moni e winga i le atua. O le pau tū o so se kerisiano whaatasi ma le antoanga o loo ia keriso. Pai mai, ia o tau sa vavali e tusa ma le ali. Ina ia fia mai o ia te o tau i mea uma. Ma ia o tau fua mai ngaluenga le lei umalava. Ma ia tupu pealo o tau i loa le lei o le atua. O le tatalo lea le apostolo. Ina ia ma losi pea le whaatua tua o le kerisiano Kolose. Nā te i loa ai le atua ua whaali mai. Whaali mai whapewhea. Whaali mai e ala i a Jesu Keriso. O le matawha i oi lea o le poutu. Nā te tau ave mea uma o le whale. O lona maa losi e i longa ai le whale. O lona ola e tū maa lo ai le whale. A wafo e ia te ia vaenga uma o le whale. E ola ia te ia e whai lava ia mamaro si anga. A wā ua wheso tai ia te ia vaenga uma. E ono o whaapea atu Paulo Kolose. A ele i loa le tua. Ma ai ia Jesu Keriso malana ngadwen. O le ata la atoa le nā o le atua. O le mamalu ma le mana. O le malosi ma le pule au le tua. Lea na whaatino ai. Le ngā luenga Keriso. A fia o mai eisea. A fia o mai se i whai le whaolatanga mo le lalolangi ang sala. A fia o mai e ave ese tangata mai le pouliuli. A le pongi saolo o lai. Ma a vatu le tangata i le mala malama. Pa le matango o fia o le tua. Whai mai o ia ua na la vea i mai a te i tātou.
ai le pule a le pouliuli. Aua na au mai ai tātou i le mālolo na lava alo peli. O ia ua tātou maua ai le tongiola. O le wha mangalo ina lea o tātou angsala. Ioi. E leo na o se poto, po o se ata mai o se tangata. E wha o la ina ai o ia. E leo na o le maoa e o le malosi. O le tele o le tamau ainga. E leo na o ngā luenga te telefoi ua wha atino ina. E maua ai le wha manga longo angsala. E le ai. Ai ona o le alofa tu noa, ma le alofa tu turi loa o le tua. I le tangata malana fofuanga. O le alofa na fua mai le nganga pa ia. Ua ia whaia ai le wha o la tanga mo tangata uma. A tonu, e le tau wha matala ina, le nganga wha whetai o hana i le atua, mai le tala sa whaitau ina mai le whenga inga tuai. Le atua na tali mai i ana tatalo, malave a ina o ia mai le tau whai, ma le wha tau wemu mai o tangata. Le nganga wha whetai na fua mai, ina ua ia toe ofo i na atu, i le atua mea alofa na ia foa i mai. Na fua mai e ala i le soi fua au nau Samuelu i le atua. Le tina tali tonu i le atua, e le i masalo salo, a e na tu a toalo na loto i a teia. Le whapoto ngai, a le atua i le nei afi. O le tua lalo lea le tale lei mo i tātou uma. Loto whawhetai, a fua mai. O le whawhetai e mai le loto ua whaamaria ina. Ma ua osa i le fia. E le whesiringia, le telo taimi tātou te tangi sā ai le tua. Ma whaaso e sā ai i lona whinangalo. Ona o le mana o lasi, ma ua le whaamaria ina o tātou loto. I mea ua tātou maua i le aso ma le aso. Le mana ua tai se ina ai le tangata. I le mata fele o le lalolangi mo na tu ina naunga. Peita, e iai le fuatanga mo le soifua ma le ola o le tangata Samoa. E fai mai ai upu le atunu. Sili asi mea mangu e maua ma le file mo. Whawhetai i le atua i mea uma ua tātou maua i le aso ma le aso. Ai siri ai ona tātou langona. Le loto whawhetai. Ona olona alofa tū noa. Nā ala mai ai le whaola tanga mo oe mau mai tātou uma. E esel whai ngofia o na ngalo i ante i tātou. Ona whaafoi le vi inga mal whane tanga i le atua. Ona olona alofa tūturi loa, palona alofa tausi mai i ante i tātou. Ai a whai foi tātou te vivi i le atua. Ua le tusa ona tātou whai. Awane i ngalo, le loto whaftai. O le vi inga mal whamanu i le tua, wa o ia lava ua mawhai ai o na manuias, so se mea tātou te whaia. O ia, ua manuia ai o tātou tangata. O ia ua manuia ai o tātou ainga. Manuia ai o tātou nuu. Whapea le atu nuu. Ai maise ai le au man ngā luenga le atua. O le upu moni, telefi tā ma whaingatā. O whaalawe tutupu, e ono la matia ai le fō launga, malā tātou malanga wha umi. Pana ngā luenga mamana, o loo wha lia ai lona mamalu, malona siri ese. Lea ua lea whaina le soifua ma le ola o tangata. Ai ua tātou fo lau pea i le manuia.
ona o lona alofa o lona agalelei. O le mea mautinoa e leʻi folafolaina e le atua se o laga filemu ma se lalolagi e aunoa ma ni puapuaga. A o luʻi tau ia mo le tagata faatuatua e ao ina tapena i ai le soifua ma le ola. Ia a'oa'oina ai tatou ma ia fa'afitauli ma tofotofoga. Ia aua ne'i ama ai i la tatou va'ai atu i le atua ma lona finagalo. Ia fua mai lo tatou agaga fa'afetai e ala i ni galuega lelei tatou te fa'atinoina. Le ngata i totonu aiga o le nu'u ae maise le kalesia le atua. Ae silisili ai lo tatou loto fa'afetai i le atua. No o lana tō fāsa'ili ua avea ai lona alopelo Iesu Keriso ma poutū le fa'aolataga na ia saunia e ala i lona maliu. Ma lona toe tū manu mālō mai le oti ma le tūnga mau. Ua fai lea ma avanoa mo i tātou uma i le ola whawawau. Ia tū mau lava i le atua le vi inga nei se o i le whawawau lava. Amen. O le a tātou toi pepese, le pese lua se lau 5.5. Lua se lau 5.5 le pese, o le a tātou toi pepese.
le tātou tāpua inga le nei afiafi. Ia e toi moni atu lava le nganga whaatai, ma le nganga whamalo, le awhiwhio mai, su mai, maliu mai, ma tala mai a au. Ua mau alunga ele wha moe moe o le tina ele nei afiafi. Ia anga le leile atua, toi tali watu. Le uto i ainga, ia o wha penao na wha muli mai. Pui pui ma leo leo, ma tausia le atua. I lungo ala tele vave, ia maso se mea lava. Ia malu tia pe ia au anga le lei o le atua. Ia, salo se taimi o na tula ia tu leo. Penuafa, ia e tō foi soi, tō pala pala. Ia e sunga foi le. Whawhia ngainga, ia e meise foi. Lau tau mamalu, lau tau pa ia nea fiafi. Ia manu ia tele lava. Ia, toi taimi o te toi le tātou. O se iau tātou whai o le talo. Aoro manuia ma le file mua la ua fio le tua lo mātou tamaa. E lofa siri eso Iesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Le male mafutanga fai pea ma lo lavanga ngapaia. Umau mai lei o mātou lunga. Ma lunga uma o lau whanau whatua i le lalolangi. Nei maso uma se ia o i le whavavau lava. Aku le ua oku le wasa sunga ura mai pa. O kala leo mali ele le alo le sui akua. Wa ka ele foki le bai ne ya ka kama sa mo ang. O I vo le mau. O longo le ba ke kea pe kala inga mo. Ai ale so wan fa mo leo ua e mangia pai vai whangua. Ngō ma ngoko aku ma fua. Au lea so man wha pai moe. Oni lea ngā wha kai. Kai lau sunga lea wa. Lea hoi lo fonga ma fonga kau mo moe. Ka ko ai na ya pa ia ka ko ai ni. Le susura o sunga le fa pengainga. Kaulangi o sunga sela. Fa malo fa kai, fa malo mai. Kala mai au la sunga le ngia ya. Ka ko ke mo mawinga. Fa mo o fo o ngia inga. E ala lea le fainga lo. Ya fa pe fo la sunga le awa. Ia man pa ia mawalunga le ngai asu. Pa ia mawalunga le kāresia. Kāro. Ko la ngonga lava le fia. Le pa I mai. O vivi inga o le akua. E ala lei o kou langinga. O pese marie. Au wā lava le wha mawhangwhanga inga o mākou loko. Maropa kai e leo ia ma kongi mangia o si sila ko mo le fua ia ma ko ke kalo ia lo kongi ia fua fa penga mo lo ngai fa mangia ngai
Pa ia le kalesia. O wā ko si fonga malu. Ma pe fo le su ngal va pe ngai na. Ma no fa kai. Yo fa pele o sa ma ko kana. Kau wa singa pe kau en fai kau ngai ai. Le ma ko ke mana malama ma ko. Ele ko ngia o au ko ngar bue ngal fa. Ia le manga uma selau. Ya. Ia ora ko ke kusi le. Ko ai lo sa. Semua boya. Ya, lo pase se le ai. Yang ai fai sima mau le me ke sunga yai. Ya. Oi. Ia ba o. Oi, mau o lu le na o ya. Ni ke lo ku la. Kai na o pa. Kau ku kau sama le ko. Kau sama i ma ku vai kia. Ora ku ka lo ma mo. I ai ku ka ko ai. I mara. Ma lo apa ka mai ne ka ia po. Pane ia ka ko. Ai ka wa singa. Kelengi le va ka o pe fa na vai ko pa se ko ko ia sha. Ya, cakap. Ya, kasih ni ko tia awal. Ma ko wa inga. Ya, ko pe na ko. Dia lang ale mai ka wa ko le fu isu ya ete. Ya. Tele mo ba ku ngi ai. Ete. Ya. Ya. Dale si male ni mal tenga dale. Kau le angala wai. Pamalu waku ete kau le angala wai yan me silva kai le waku e. Pa kai suma yo la suma. Se pamalu waku pe ko ya che si pai pe au ngeke mo ngalo. Ila wai ya le fai lo mai la suma fai lo kushi. Ya, boleh pak kai mo. Apa yang itu ngalo. Rumah mo ku le ngai yo le se me se ba ngai ku ka tu wai. Ai pa kai ke le yang pa lo ma nge pia. Ya, ele mengaku jangan fai ka le fot ma ua le ai. Pa le fot sa ua le fa. Ama ngana apa ni ki la ngai fai ka. Le ko fa lo alo. O ya le mengaku ya kau wa singa me fai ka o ngai to swang ya wale. Ya, wa se vai viver la mo ngai ya pia. Ya mo fa umai dia la ma ko kala ba wa le ya ko fongia le ku nge ya nge ya pia ya va penga ba lu wa fa mo ya mo mori so ku mo le ora ya inga malao oka ya va penga ba ka pa inga man ba dia ya sa ma ko kala le ya la mo le nge ya pia so ku right. Wah, pamalo talai dia kongole wa pai lo konga ma konga tamburi pai o ai ngurua. Papele so ma tu leo le ne vai ngala pi. Ya, ele ko ka fa pula pe ko ka fa para kana ma lo ka pa ngo. Lo nga si dia. Le wa nga ka yala nge pia. Ya nga kala. Ka kuama kui la nga kumua. Ya la bon ngau kulai. Ulanga pati ako ngo ulanga koi pa kofi ko mo le kalesia.
Lala nga mo kuai kula ini vai mal fi. Apela so ma kuleo ya pa tai le tu o le wa. Kau mamia ya sa nginga pa dai nga so ka ku nga. Kai lo sunga le dia wa. Ya mo le pala I au ni ya. Ma ko kalo le tua, sa wala ko pa le tua. Ya ku mangi ngoi ni vai ya wa ni nga mo le tua malanga le. Ya au pa le ngai. Ya poi le na ya yo ko so ka ku mu. Ma wa lo se tua la ke ki le se tua pa nanga. Ya ka ko fa mo le ngai ya fia. E yo ko le mu ele ko ka la e ya ma o fia. Ulanga mo ko so ka ku nga ya. Ya wo ka ko ma ya ni ya ya au nga fu dia ele au nga mo ya au nga mo ka ko lo ka ko mo ko pa wo ka ku ai no ya le nga ka ku dia ris ni wa nga lo ka ku mo ka ku ma wai ma ko ke pa ma lu wa ku le ngai ku lo ka ku ai nga la nga wa pa sa o ai ni ya ti ku la ma swa ko so ka ku na ya e pe fo ma ya ni vale lo ko le ka le sia. Ya nga kui ala kuele ngoale nga kasi le Lualuagiaupuosamoa. Ya o fa mo ngala vale kalesia ya e mai ngai kuolo ka ku ainga. A fai la wasala pe sa ko iso mako. Ya fa malua ku ngai kuolo ka ku ainga. Ele se mangua le kalesia ya o mangua mai ngai kuolo ka ku ainga. Ya ka una yo. A pe ya malanga so ka ko kinga ya e mangalo e foi ma. Que vai foi no ngofo ya wa foi ya ka ko ka ngofo ai ko pa mo nge fi lo fa lo ya le fa nga duenga pia ya ba ko ke le se doa ko e masangi ya ke uma fa ku ma ke uma fa mali ba kai lo ma au pa me ko e se am pa ma nga ngai ku le ai nga ka lo le ka le se nge o nge uma sua fa ngu pe ko fa la we tati ya sua ku pe yo ko ma fale mo ko kwa fale me wo ko fa nga ngo ko manga tu la fa nga dwe nga le pua ma ko ka le pua pa ko mo me wo fa nga oiga a ma ya ka ko nga ni fia ya ka ko mo la mai se la ko mo ise kulo ka le suor pa ya la fa nga dwe nga le pua ale la kele lo ya le wa seki mai la ku ka fa ko ya o lo kele le man ngai ma ka pa ka pula ko fe ke fia ka usambia le po fe foi mo ngi ya ya manga ngai le ngungo wala ai piki ala me ka usani fa fo ya o ngai pule lava le oi ka kala ku le mo ala fa nga dwe nga le pu fa mo le ya le ngai mai ya nga o le ka io ke ka un nga le ka le sia le la ngai mai ke ngai ke le ka le sia ya se me pa yo lo ko fa nga dwe ya la fa mangu ya la fa pese pe ma fa pa ke ele masa sanu sa fa te o le pa ya ku ka ya le wa sa mo le fa fi ngai wo pa ya ku ngai ya yo ka ko la ba ko le ko pese kaya ya mangu ya kele anga ya ku lunga wala mangu ya malo lo ngal mo ya mangu ya ko ya so ka ko ngai la so kaya ya mangu ya nge de fia wala de lo fo le ko se fai como la maru ale ya wa ngi ya kaya fu yo le si foi na me kaya ya pa kai mal ba ya so ngi o kele ya lu Wellington ele vai ya na bichi já que push ya ola ma sti ala para na ale le kaya ya lo ya lo que kele me pe pa kai Ya, te puno ele. Na bea tu na to e la July. Na to tu ta to ko kala me na ye le